hæ! Í dag ætlum við að opna glugga númer 3. Koma svo! Opnum hann saman. Hver er þetta? Þetta er... Stúfur! Stúfur er þriðji og einnig sá minnsti. Hann vill skafa matarleifarnar af pönnunum. Ó nei! Hver fór hann? Getur þú hjálpað okkur að finna jólasveinin? Þarna er hann! En hann er að gleyma einhverju. Hverju er hann að gleyma? Pönnunni! Svona! Takk fyrir í dag, sjáumst á morgun!